Shabbat Shalom, everyone. It is so wonderful to be together after a very difficult week, to say the least. We begin tonight's service with a song of comfort, a song of hope, a song of peace. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mi Melech, Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. We're on page 24. Boachem leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech, Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech, Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzeitchem leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech, Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Shabbat Shalom, everyone. This evening is not a normal Shabbat. It's a Shabbat in the shadow of the bloodiest day in our modern Jewish existence since the Holocaust. Our beloved Israel is hurting. So much of the suffering and the horror is beyond our comprehension. Our Jewish community is feeling so deeply broken. We are grieving and we are in pain. Our holy land is crying. Yet, despite this all, Shabbat still comes. Shabbat still shelters us in her light and in her peace. We are to do what Jews have done for centuries. We're commanded, we're compelled to welcome her in. We are to muster the joy inside us, perhaps deep inside us, and persist. In the dichotomy and in the dissonance, we are to say Shabbat Shalom and truly mean it. Shabbat Shalom. We are to pray for peace. Holding this sentiment in our hearts, I am delighted to welcome the Elliott Seitau family to join me on the bima as we kindle our Shabbat lights and as we begin to celebrate Sophie becoming a bat mitzvah. Rabbi Fursko is at a family simcha this evening, but she joins me in wishing you all a mazal tov and looks forward to being with you tomorrow. And she also wishes everyone a Shabbat shalom. And so, even in the wake of all the heaviness, we will join our voices together and we will pray, we will sing, and we will dance. As Leonard Bernstein once said, this will be our reply to violence, to make music more intensely, more beautifully, more devotedly than ever before.
אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לך הדליק נר של שבת. We turn in our Siddur to page 12. If you don't have a Siddur, they're in the back, and you want the one that says Shabbat. And we sing Lechu Neranena. Come, let us sing together and greet Shabbat. Lechu neranena l'Adonai nariha letzur isheinu Lechu neranena l'Adonai Lechu neranena l'Adonai Naria letzur ishenu nekadma fanav betoda Naria letzur ishenu bizmirot naria lo Lechu neranena l'Adonai Lechu neranena l'Adonai Naria letzur ishenu nekadma fanav betoda Naria letzur ishenu bizmirot naria lo ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. We continue on page 16 with Zamru Ladonai. Let us sing praises to the Eternal with all of our instruments. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביבה, נהרות עמך וכף יחד, הרים ירננו. We now continue with Lecha Dodi on page 20. We'll sing verses 1, 2, 5, and 9. And when we reach the 9th final verse, Bo'I Veshalom, we will rise and face the back and greet the Sabbath bride. Lecha Dodi likrat kala, yalalai, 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 לפני שבת נקבלה. Lecha Dodi likrat kala, yalalai, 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 לפני שבת נקבלה. ay, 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 שמור וזכור בדיבור אחד. ישמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתחילה.
לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. איי, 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 לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם מהסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. איי, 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 התעוררי, התעוררי, כי בא אורך, קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. איי, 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 בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. איי, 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 כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, יללה, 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 פני שבת נקבלה. This was the hardest thing to break up because it was wonderful to see everyone dancing and so joyful. But as they say, the service or the show must go on. So please sit down, but you can dance at any time you like. We continue with actually saying Shabbat Shalom to one another. So you could have continued standing, or you can continue dancing, but find someone you know, someone you don't know, and say Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Is your finger okay? This is also challenging to break up, but let's take our seats and continue with Mizmor Shir Layom HaShabbat, a song for Shabbat, on page 22. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת,
טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי אסור ועלי נבל עלי היגיון בכינור מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון מה גדלו מעשיך היה מאוד עמקו מחשבותיך מה גדלו מעשיך היה מאוד עמקו מחשבותיך In lieu of a sermon or traditional sermon this evening, we are going to take some time for a sermon in song and in poetry. And we're going to take a moment to pray for peace and to sing words of hope. I'm going to sing a few pieces and share some words that speak of a vision for peace and brighter days ahead. Let us dare to dream of a brighter future in this moment. Feel free to close your eyes, pray, listen, read the Siddur, close the Siddur, whatever it is that your heart needs right now. We will also offer a prayer for those still in captivity, written by an Israeli rabbi and his wife, who translated it into English. And hear right now the poignant words of the poet Yehuda Amichai. May I rest in peace. I, who am still living, say, may I have peace in the rest of my life. I want peace right now while I'm still alive. I don't want to wait like that pious man who wished for one leg of the golden chair of paradise. I want a four-legged chair right here, a plain wooden chair. I want the rest of my peace now. I have lived out my life in wars of every kind, battles without and within, close combat, face to face. The face is always my own, my lover's face, my enemy's face. War with the old weapons, sticks and stones, blunt axe, words, dull ripping knife, love and hate, and wars with newfangled weapons, machine gun, missile, words, landmines exploding, love and hate. I don't want to fulfill my parents' prophecy that life is war. I want peace with all my body and all my soul. Rest me in peace. Those are the words of Israel's national poet, Yehuda Amichai. We now sing a song, Yerushalayim Shel Zahav, a classic song that
speaks of a beautiful Jerusalem, a golden Jerusalem, and a vision for a brighter future. אוויר הרים סלול כיין וריח אורנים נישא ברוח ארבעים עם כל פעמונים ופתרדמת אילן האבן שוביה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור עלו לחול שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור עלו לחול שירייך אני כינור איך יאבשו בות המים כיכר השוק ריקה ואין פוקד את הר הבית בעיר העתיקה ובמערות אשר בסלע מיילות רוחות יאין יורד אל ים המלח בדרך יריקו ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור עלו לחול שירייך אני כינור כינור And now, before we offer a prayer for those still in captivity, we sing Shir LaMa'alot. May I lift my eyes up to the mountains, and may God comfort me. If you know this tune, please feel free to sing along. Shir LaMa'alot אשא עיני אל ההרים מאין יבוא עזרי עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ אל ייתן למות רגלך אל ינום שומרך הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל אדוני שומרך אדוני צילך על יד ימינך יומם השמש לא יככה והריח בלילה אדוני ישמורך מכל רע ישמור את נפשך אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם. I'm
I'm actually going to save the words of the prayer for when we say Mishaberach, but let's have the rest of our prayers in the Shabbat service lead us to that moment of deep prayerfulness. We continue now with the Baruch Hu on page 28. Please rise. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. You may be seated. Praise to you, Adonai, our God, from whom the evening flows. Your wisdom sets the way on which time and seasons glide. Your breath guides the sail of the stars. Creator of the tide of time and light, you guide the current of day into night. As heaven spans to infinity, you set its course for eternity. Praise to you, Adonai, our God, from whom the evening flows. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה, נגי יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. Please join me in chanting Ve'ahavta on page 36. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו
הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. We will continue with Mi Chamocha, our song of freedom, in 2 seconds, but I'm going to have a drink of water, which I usually do when the rabbi is speaking. And now we will sing Mi Chamocha. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלי ענו ואמרו, זה אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We ask God to shelter us in a Sukkat Shalom, a sukkah of peace. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. Amen. Shelter us beneath thy wings, O Adonai. Guard us from all harmful things, O Adonai. Keep us safe throughout the night, till we wake with morning's light. Teach us, God, wrong from right, O Adonai. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. ושמרו בני
ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We now rise for the Amidah. אנא שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אנא שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל, אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר.
מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue silently with the words of the Siddur or the meditations of our heart. And when you are finished, you may be seated. Makes peace in the heavens descend on us, and the world will say amen. May the one who makes peace in the heavens descend on us, and the world will say amen. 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 Descend on us, and the world will say amen. May the one who makes peace in the heavens descend on us, and the world will say amen. Oseh shalom b'mromav uyaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel. Amen. Amen. Ve'al kol yoshvei tevel. May the one who makes peace in the heavens descend on us, and the world will say amen. Oseh shalom b'mromav uyaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel.
speaks peace in the heavens, descend on us, and the world will say, Amen. We now turn to our Misha Berach Lecholim, our prayer for those in need of healing. We as a village temple community are in particular praying for the healing of Amit Margalit, Adi Margalit, and Jonathan Levenboim. And are there any other names for those you're praying for? I'm going to read this prayer, and then we will sing Misha Berach together. A prayer for the redemption of the captive Israelis. Our God, the one who raised Joseph up from the pit, be a refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. Psalm 9, verse 10. Send complete rescue and full redemption to all those held captive by the enemy. Strengthen their spirit and bring them our prayers that they may be protected from all harm. Implant understanding in the heart of the enemy that they may return the captives in wholeness of body and of spirit. Grant the wisdom to the Israel Defense Forces that they may secure freedom for the captives without loss of life. Grant strength of spirit and courage of the heart to all the sons and daughters of Abraham, Sarah, and Hagar to release bonds of captivity and allow us all to live in freedom. Quote, they shall call upon me and I will answer them. I will be with them in distress. I will rescue them and honor them. After Psalm 91, verse 15. Now we offer these words of prayer. משברך אבותינו מקור הברכה לאמותינו. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. משברך אמותינו מקור הברכה לאבותינו. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. May they all experience a refuah shlema umehera, a full and quick renewal and healing. So, as it is our custom at the village temple, we are indeed commanded to be joyful on Shabbat. And so if there is something in particular that you wish to be joyous about and share with our community this Shabbat, now is your time to please share that with us. I know we definitely have one simcha very soon, which is Sophie's bat mitzvah. Yes. Our oldest son got married last week,
Oh, Mazel Tov. Amazing, Mazel Tov. I'm so glad to hear that. Sheila's oldest son just got married in Italy, and they're very happily on their honeymoon, for those on live stream or who didn't hear. Anybody else? Yes, Mimi? Happy birthday, Mimi. I won't embarrass you by having Dan play Happy Birthday, but in spirit, we are doing that. Anybody else? Oh, yes, Jill. Oh, Mazel Tov. We have a wedding anniversary. And we had one more hand back there. 38th new people in our community, and it's their 38th wedding anniversary today. Mazel Tov. Yes, Dan? I have a special guest here tonight. This is my son Milo, who's also a pianist. You're going to hear him play here one of these days. So it's supposed to have happened twice, but that fell through for various reasons. But he's not here that often, so. For those on live stream, Dan's son is here, and he is also a fabulous pianist. Well, that's some good Shabbos joy. We now turn to our concluding prayers. We turn to Aleinu prayer. Page 200. Page 282. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. You may be seated. We now turn to moments of memory, moments of Kaddish. And first I will read the names that we as a village temple are mourning, and then I will ask you to share the names of your loved ones if there are any that we can add to our Kaddish list. We are observing the recent passing of Norman Block and Lillian Goldberg. We are also observing the yahrzeit of Ralph Steinman, Leon Klinghoffer, Helen Greenstein, Doris Brown, Aaron Stein, Joan Rovine Levitan. And I also would like to add that we are collectively mourning the lives of those innocent Israelis lost this past week. Are there any additional names? May their memories be for a blessing. We turn to Kaddish on page
page 294, and we rise, if it is your custom, to join our mourners in these words. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divrach yirutei, ve'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon, uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'gala uvizman kariv ve'imru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam ulalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudsha b'richu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma ve'imru amen. Yehi shlama Rabbah min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel ve'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael ve'al kol yoshvei tevel. You may be seated. I invite Jill Wilkinson, one of our co-presidents, to the bima for any announcements. Shabbat Shalom. First, I want to start by thanking Cantor Mayor for leading us in services tonight on what I know is a very difficult evening for everyone. And thank you, Dan, for the beautiful melodies. Mazel tov to Sophie, Julie, and Stuart, and your whole family. We're very, very excited for you for tomorrow. As co-president, I want to tell you all how grateful I am for this community. I started my co-presidency in the beginning of the pandemic and didn't think that getting up here for announcements could get any harder until now. The events of this past week and weekend have been crushing. I don't think I could have imagined getting through this week without the support of our clergy, our staff, and from my fellow congregants. As difficult as it has been to read, watch, and listen to the horror that transpired in Israel and which continues, I've been comforted by our close-knit community. There's been so much to process about what's happened. I've had non-Jewish friends and family reach out and ask, "Are you okay?" No, we're not okay. I'm not okay. But I have my community here where I find solace and peace, and for that I'm grateful, and I say thank you. If you guys want to know where to donate, in the e-blast this week, there were links for where to donate. Also be on the lookout for programming about Israel if you'd like to join and participate in conversation about Israel. Next Friday, the 20th, following services, we're having Jewish Trivia Night. Our Social Action Committee is always looking for volunteers. Reach out to Rachel. There she is. The Soup Kitchen is also always looking for volunteers, so reach out to Gabby. The Village Temple Dayenu Circle this Sunday, the 15th, they're having bird watching. And our Social Action Committee and the Village Temple Youth Group are helping coordinate a drive to support students of asylum-seeking families, and you can donate pens, pencils, markers, glue sticks, all that by this Sunday. My sister sent me a video of an Israeli soldier who had one request. For the soldiers that were not able to daven tonight, they said they wouldn't be singing and dancing, but they had one request, and that was for us to rocket
to rock the house. So Sophie, tomorrow, I want you to rock it. They're not going to break our simcha. They're not going to break our Shabbos. And to all of you, I wish you Shabbat Shalom. Thank you, Jill. We conclude our service with words of blessing that have been said by our people for centuries. Yavarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence within you always, and may you know the greatest blessing of all, the blessing of peace. Please sing with me. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 Shabbat Shalom. Please join in the social hall for Kiddush and Motzi.